ne ye, a wẹ ne I vbe do vbe ladian ne I vbe ya ọzọ, I na wẹ ne I ka do miẹn ruẹ nẹ. Ọ wa khama mwẹ bun khian miẹn mwẹ. I khian vbe nọ wẹ wẹ wa i khian hẹ na. Eke ne uwẹ gualọ wẹ ma ye miẹn ọẹn, eshop ne u gualọ ne uwa kie owẹ yi, u ma miẹn. Iye ma miẹn. Iye ọdọghọ sẹ wẹ ne wa ye, ọ wa ye ye. Ya ruẹ, ya ruẹ. I ke vbe ọmwa ne ọ ma. Ibẹghe. A ke miẹn ọmwa ne ọ fan ne egbe ua ne ọmwa vberriọ. And ke ọ leva sẹ eva ma wẹ winna iwinna kpa. Ọmwa ne gbe ọmwa vberriọ do rhie ọmwa ne iran wẹ gba winna iwinna kpa do ke egbe. Ọ lọghọ. Ọ mẹ sẹ ọvbokhan ni wa khin. Uwẹ ko be ne uwa ya suẹn iwinna, uwẹ ẹ i ọkpa wa na wẹ. Ma wa gba wẹ iwinna ni. A ru ni wa ya ghe na ọvbokhan ni. Ẹ hi ọmwa nọ. Osanobua khian wẹ mẹ gheghe zobọ lele ọmwa vberriọ ni. Ibẹghe ẹghẹ ọmwa agbọn nọ. Osanobua khian wa deba. Emwi ne ọ rhirhi rhie obọ yọ khian wa sẹ nẹ ọghe ọmọ ni. Ebu ẹni ọ wa ya. Iwinna kpa ne uwa winna. Ọ na ye vbe ku, ọ na wẹ ne uwa do, ne uwa koko a winna vbe ọkpa. Ọ ma vbe ru ẹe wẹ, customer mwẹ a rre wa miẹn mwẹ re. Ọ ma ru ẹe vberriọ. Wẹ emwi ne ọ khin na rẹn. Egbe egbe wẹ te ima vbe irẹn, imẹ rre eke ne irẹn ye. Ọ mwẹ iwinna, ọ wẹ ne I deba rẹn wẹ. A vbe iwinna ne ọ vbe wẹ mwẹ miẹn. Mẹ i wa ghẹ vberriọ ni, mẹ gha mwẹ iwinna na, imẹ wa kha miẹn gia gba winna iwinna na. Igho a wa vbe la rre ma gba vbe gha re. Ẹ wẹ mẹ ọkpa emwi mwẹ. Ẹ o. Wẹ ma wẹ kọki mẹ. Mẹ ọkpa afian wu vbọ. Ọmwa ne ọ wa rhan ekhọe ua ni, ya wẹ ẹ o, do gu mwẹ tota emwa na, I ma ho ne u sẹsẹ wẹ, ọkpẹ ni ma wẹ ko sẹ usẹ. Egbe ọmwa vberriọ, a wa rhan obọ a nẹ, I too go believe that my guy. Believe egbe. Believe egbe, I wa fan egbe ua. Kakabọ. Kakabọ. Ọ ma si nọ, ọ ma si kakabọ. A i vbe tọ ne ima mwa. Iye, imẹ do la owa ni dọlọ one or two. Deghẹ nọ, ide mwẹ, ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ. Deghẹ nọ, wa khian, a le evbare, ne uwa khian koko a he vbe odọ. Idọ ọghọ ni nọ, ma sọ ni a he, ma mwẹ kene ma na ma mwẹ gas evba. Ọmwa ya wa vbe gbe. Wẹ ki mẹ ki irẹn ebọ si irẹn ebọ si mẹ. Ma ya wa wẹ, a ge bisi ha nọ, a wa vbe koko lẹ evba. Ẹ gha ne ma ghe vbe na gba uko ni. Iye, e work ma ma na wẹ vberriọ, a survive. Erriọ nọ. A viọ ebọ si khian. Gọe. Iye, de ni dọlọ emwi yi vbe owa. Ẹhẹn. Ko yọ ẹmwẹ. Osanobua ye uki dọlọ asọn. U khian wa isusẹ vbene a na khian. Ẹ o, ẹdọkpa khẹ ẹdọkpa. Mẹ ọ ta wa wẹ iwinna, nene iwinna nẹ, u wọ ẹre nẹ, u guọ ẹre nẹ, ọmwa ne ọ da wẹ odẹ yi. A, ivbabọ khian lele, ivbabọ. Iran vbe iran hiọrre, gbe ẹvbo nene iran rrie agbọn. Uyi, emwa ne ọ mu protector na nọ, ọ sẹ emwa rẹn na. Ọ sẹ emwa nẹ. Ẹmwẹ fo unu ima ni na. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ ne ima ni ma ta, erha iran gbe, erha iran mu. Gie wẹ na winna iwinna na. Ẹmwẹ rhunmwuda NEPA ni ma ma ne iran ma rherhe rhie ukpa rre ọ siẹ. Te NEPA rhie ukpa rre, vbe ẹbọ kan mwẹ ka iwinna kere ọ i take. Ha? Ẹ na do a rre. Iyobọ kere, ọkpa ye ne ọ kẹ ẹvbo na. Ẹ o, eva, eva kẹ, eva. Igho kherhe gu mwẹ na, ne I ya de diesel rre, ne a ya wẹ. Ọ wa mudia nẹ, ya wa izegbe kherhe, gbe NEPA rhie ukpa rre, iran rhie ukpa rre. Ẹbọ i rrọọ. Ọ, iran, a finish ẹbọ nia, ovbi wa khuẹ, a ya fix ẹre. Wẹ ma rre emwa vbene okpia na ya talọ vbe na, wẹ iran so ni, ne obi iran vbe igho nẹ kherhe, iran mu iwinna ne ọ mwẹ egbe ọkhọ mwa. Mẹ a te wẹ ne imẹ ya zabọ de diesel rre, igho kherhe gu mwẹ emwa na, ne a ya wẹ, ghe jẹ emwa. Ẹgbokhuo, NEPA, gie wa zẹ egbe kherhe, NEPA rhie ukpa rre, a finish ẹre, ovbi wa khuẹ, a ya fix ẹre. Gie a winna iwinna na vbe iran rhie ukpa rre. Iran rhie, a wẹ ban na, eva ikẹ, eva ikẹ na. A winna iwinna na ne iran make na, ne make na do viọ rhunmwuda mẹ khama ẹn wẹ mẹ a, I khama ẹn ghi a ku ẹre. Eva ikẹ, eva, ọ ikẹ. Iran rhie ukpa rre ban na, a wa finish ẹre, ovbi wa khuẹ, a ya rre jẹ nẹ. Eva ikẹ na. Eva na vbe kẹ na, window ni kherhe kherhe nọ. Bẹghe. Ọ ghe toilet eva, ọ vbe kẹ. Na wẹ na mu nẹ, na wẹ na mu nẹ. Na khẹ de iran rhie ukpa rre. NEPA ni ma mu ma siẹ. De iran gele rhie ukpa rre, na rhie ukpa rre, wẹ kan wa kan diesel na ya de. Wẹ mẹ ne wẹ diesel rre. Rara. Ni wẹ mu nẹ ni wẹ wa ta. Sister, Mama Lydia, Esther, Isikondo. Ẹn. Ma wa mu agbọn Osa wẹ ghe emwi hia gua gan vbe Nigeria. Ẹkpizẹ na, irẹn ọghe sẹ 120,000. Egbe wọ mwẹ, ma ke na de vbe Nigeria. Emwi hia gan, sister. Ẹko ma leji, a ma rre nẹ. Arọ na rọ nẹ. Wẹ mi ju ẹnẹ, I ju ogun wa. Okay, ni mu efo nẹ. Yo, boy. Hello. Ẹhẹn, vbe mwẹ. Sato nọ mwẹ. Ee, vbe gbe aye. U ma. Ẹhẹn. Ọni wa gualọ. Emwi ya vbo, emwi ya ye, odọ vbo. Ẹhẹn. Ewo, Safiangbo mwẹ. Safiangbo. Ah? Wa rhie igho nẹ ne ọ rhie mẹ. Rhie ye ọghọ mwẹ. Wa rhie ye ọghe iyuẹ. Ọ ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ba vbe gbuẹ o. Ma de mu ne ovbi iyuẹ. Sa wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Okay now. Wẹ sẹ, sister. Ya rhie ne iye, ya ladian ban, ya withdraw ne iye. Wa rhie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Gbe nọ mwẹ vbe ya gha. 20,000. Okay. Wẹ sẹ, sister. Ọ ma na. Wẹ sẹ. Igho vbe mẹ. A rhie nuẹn ya ladian ban, withdraw rhie nuẹn. 20,000 nọ, a rhie obọ kan, ẹnu do wẹ ya withdraw. Erriọ, dika gbẹlẹ mo na do 19,500. Igue. Mẹ ka rhie uwẹ vbe odẹ a. Ya rhie charges vbua. Okay, I rhie charges vbe a. Huh? 20,300. Ka mo bi yo, ka mo bi yo gele charges yọ. 20,000 ni ọ mẹ mu ke fọn ya ya dẹ. Ọ wa ko wẹ wẹ, but wẹ ne u ya dẹ mọti, ọ kọ fẹ wẹ ne u ya dẹ ye. Ya dẹ mọti ne u wẹ ye. Ọ ka tama mwẹ. Osanobua. Ihọn, ọ ka ya ladian ban rhie nuẹn. Ẹhẹn. Ah, 19,500. 500 do lie. Equal. Iye, iye wo? Ghẹ mwẹ vbe dian. U rre odọ. U rre dian. Mẹ gualọ uwẹ vbe odọ. U rre dian. U ya ya ru. Iya, ẹhiẹn ni gbọ iyoko wa ya sa mẹ yọ nọ mẹ na. Ọkhuakhua nọ. I rhie igho ye wẹ table vba. Eno, ne u miẹn ne u ya le. Wẹ ma rhie evbare kekpa. Mẹ khian zabọ ye isi na. Ya sẹ odọ ne ohanmwẹ a gbe mwẹ ya gualọ emwi. Wa ti evbare rre uwu owa. U rhie kherhe, wa sẹ odọ ne ohanmwẹ i gbuẹ, u ke rhie evbare. Iye, ẹko vbene ẹko imẹ ma he rhan na nian. I ya ma wa rhan unu nian ne iran rhie evbare. I wẹ a sẹ odọ ni, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa miẹn a ya gbe ne a gualọ ike na rhie evbare. Ọnọna kha vbọ, I ke khama ruẹ wẹẹ, usẹ ne u rhie okhuo, usẹ ne u rhie okhuo, uwẹ iye ide, iye ide. Do u na ma mwẹ vbe uwu owa ba nọ. Okhuo ni rẹn wẹẹ vbene ẹdẹ gbe na, ọdafẹn mwẹ a ye iwinna, ọ gha rhie evbare. Ovbi ẹko vbe rẹn. Ẹhẹn. Ẹko rẹn khian. Ma khian wa vbe wẹ. Mẹ ni si mẹ. Ẹ mọ ma rhie okhuo. Mẹ a wẹ ne mẹ mudia ku wẹ na. Ẹmwẹ na wa ta ẹdẹ imu, ẹdẹ igbe. Mẹ ọ wẹ, a miẹn egbe, a miẹn egbe ye a rhie okhuo. I wẹ a rhie okhuo. Ah, te emwi sẹ ẹghọ ẹre. Deghẹ ne ọ ya sẹ ẹghọ ẹre na, a mọmọ wẹ tie egbe uwẹ, ẹtu hia, ẹtu hia vuọn agban mwẹ vbe ovbi Igbo, wẹ dẹ ovbi ye Ojukwu. Ẹtu rre evba ni, ẹdẹ lele nẹ, wa ye guẹ khian ọmọmọ ẹdẹgbe, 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 wẹ u rhie iwinna. Usẹ ne ọ rhie okhuo u ma rhie, usẹ ne ọ biẹ u ma biẹ, ọ ma biẹ. A? Mu ye mẹ, a ma mu ye mẹ. Erriọ wẹ, ọ khian vbe do khian ne ọ rhie ọkpọ. I gha rhie ọkpọ nẹ nian, ọ ke do wẹ iye ghe ọvbokhan mwẹ. Ẹghẹ ne I ghi ye o. A? Amadi. U vbe ta guẹ ẹre nẹ o. Wa rre vbe ota nẹ ma ẹre wẹ nọ. Mẹ a wa tama uwẹ wẹ ọsẹ. Ha. Unu kpo ye. Wa rre vbe ota nẹ ma ẹre wẹ ghi nọ. I ya ye vbe mu ẹmwẹ na i mu ẹso. A gu ne uwa rhie okhuo. Ẹ o, ọ lẹ khian vbẹvbẹvbẹ. Kọle, ọmọ, ma ye. Igho vbe igho. Igho ne ovbi iyuẹ rhie nodẹ a dee. Uwẹ ghi gha mẹ tell that voice mail. Ye, ah, nodẹ, akota nodẹ ya miẹn alert. I na wẹ de a gbe wẹ ne ya withdraw ni ivie. Iye, akota nodẹ, ne ovbi iyuẹ wa ta wẹ, rhie ne ọ ya de month. Ẹ i winna month a ye. A i ma nọ rẹ obo, iran send igho gbe so gbe 3 days to 4 days, a ke miẹn igho vbe na. Agua ọgọ mẹ je vberriọ. Ọgọ mẹ je vberriọ. Uwẹ keghi tie igho mwẹ avbe la voice mail a? I ka rhie igho wẹ dẹ a? I rẹrẹ wẹ. La, rhie igho mwẹ mẹ, ne ọ gha tọ miẹn accident. Iye mwẹ, ya ladian ba ya rhie igho wẹ nọ, 20,000 naira nọ. Mẹ ka rhie igho ne ọ sọ ni nuẹn. Rhie igho ne ọ sọ ni, a te ka vbe si ni ojọ. La wo, give me to it now. Give me to it money o. Ya ladian ba ya rhie nuẹn. Rhie igho mwẹ mẹ o. Osanobua mwẹ. Iye tita nọ, ya wa tie ẹre. Ya rhie phone mwẹ gu. U mwẹ card vbe uwu phone. Ẹ mọ, I vbe de card ghẹ, igho ne I ya de card vbe ẹdẹ, I ka gu jọ ẹre. Igho ne I khian vbe rhie vbe POS, I vbe gu jọ ẹre. So, emwi ya, maybe igho ne ọ khian sẹ obọ gha 19,000. What is that? Uda card ne I ya call ẹre ẹdẹ, mọ call ẹre, this me ma call ẹre, ọ promise wẹ 20,000. Ẹ mọ call ẹre. Okay, ne igho wẹ khian ye mẹ vbe uwẹ. WhatsApp ru ke mẹ, do a piọn, a ni igho yọ ni, do a piọn. A to mẹ gha ni igho ye WhatsApp. A ma subscribe vbe wa khian ya la wẹ. Imẹ. Wa la ta, imẹ, ẹmí, wa ta ban. Imọ ni, ya bi egun mẹ, ku mẹ kọlọ vbe iyuẹ, ni kọ mẹ wẹ, igho mẹ, u vbe wa vbe gie lẹ voice mail. Ide ne I ya withdraw ẹre uwẹ guẹ. U ke ya withdraw ẹre. Wa wa withdraw ẹre ye mẹ. Ke na kpa, ya wa họn vbe iyuẹ. Ne ghẹ ghi rhie igho ye owa account, ne ọ rhie ye ọghọ mẹ. I gua wẹ, ovbi iye Idemudia, ọ ma mwẹ vbene a ya kie OPay, ọ wẹ iye do a kie. OPay, iran ya mu igho wẹ vbe ẹdẹ ọkpa nọ, a na kie wẹ vbene ya wẹ. Mẹ gha khama rẹn, ne ghẹ rhie igho ye owa account, ne u da na rhie igho ye owa account. Igho mwẹ, I si da wọ miẹn accident vbe odẹ, erriọ 500 naira na fian hin, erriọ 1000 naira. Mẹ wẹ egbe gualọ. Iyọnje. I gua ni ta dẹ mẹ. Ide ne I ya withdraw ẹre guẹ. Ẹhẹn. Ya withdraw ẹre. Withdraw ẹre. Lahọ, egbe yọn mwẹ, rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ, I na de tu zigha sọn. Ha! Ọ sunu i. Ha! Uyi. Ukpa na ma yere do mu iwinna na. U ma na winna iwinna iran, iran na rre, iran zẹ talọ, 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 talọ. Wẹ gha winna fo nẹ, wẹ ghi miẹn iran. Iran ho ne uwẹ vbe yi uwu uwẹ ya mu ẹre a die kere kere na. Mẹ tie ẹse ne ọ ma mu efo. Ọmọ, ji ọ gha di mẹ dẹghe na, ọ na do agbọn wẹ. Iwinna rẹ wẹ fo, ọ do mu. Iran rẹn ne okpia ni wa talọ ọmwa na, erriọ iran si owẹn rri, erriọ iran khian wọ na, erriọ iran nene emwi, nene emwi police, erriọ nene ọkpa soja, ọtiẹn ne ọdiọn, ọtiẹn ne kere, eya fẹfẹ, iwinna ma i do mu nian. Brother, erriọ iran je o. Erriọ iran wa je, erriọ iran je. Papa, ya kede. Guy no well, you take care of estimate. Odọ vbe kede, wa ya zabọ vbe rescue button. Ọ work o, ah, ija, ọ work vbe ne ọ work nọ. Amen, amen. Ọ work. Ma miẹn iwinna ni nian, vbene ọ wa rre na nian. Ne iran fian igho la ọ, ọ sẹ kpẹlẹ. Ọ bi igho, ma i wo ya winna iwinna na. A mẹ ke na wẹ ne ọ de yọ. Iwinna gbọn ẹre rrọọ, ẹre rrọọ otọ. Uyi. Te ọ ma rre do fi a wa che ne ẹ mu evba. A rhie odọ na ya zabọ winna iwinna ọnii. Iya. Na winna ọnii, na viọ igho ye ẹkpo. Chicken na. Oyiye. Uyi na sẹ mwẹ. Ghe iwinna na, ẹ. Ọ ba vbe ebo khian, ẹ. Kakabọ, kakabọ. I ma i bo owa, ma i di moto, ma i rhie okhuo, ma i do viẹ ẹlẹ, ma i viọ emọ ye school ne ọ ma sẹ. A na miẹn igho na, weather work. How far now? Wetin dey, where you buy them? Oh, I guess I don't know. Okay, madam. Osanobua, ọna kha, ọna kha. Ovbuẹ Osa to wẹ irẹn tie wẹ, irẹn tie wẹ ne ọ dia dee. Ọmwa ne ọ tama wẹ, efo ni ọ ma mu. Eh? Orukhọ ye ẹgbẹ mwa. Osanobua mwẹ, uwọ, efo obọ rhie ye uwọ jẹgbẹ, uwọ jẹgbẹ. Ma ẹ. Ovbuẹ wẹ, wẹ ne I tama wẹ, ọ tie wẹ, u ma, number wẹ, ọ ring, a ma ọkpa ma pick, ọ na i call mwẹ. Ọ wẹ ne I tama wẹ, wẹ iran rre, wẹ iran rre Nigeria. And ẹ wẹ iran rre, wẹ iran rre. And ọ wẹ ne iran die Eko. Ẹdẹ Friday na nọ dee na, ọ wẹ ne iran die Eko. Vbọ sunu? Ovbi mwẹ ma tie mẹ, ọ tie uwẹ. Ghẹ ne a die Eko. Ghẹ ọkpa vbe eke ne u na rhie ore ne te ẹmwata. Ne ọ na tie wẹ fo wẹ ne ọ wẹ sisi owẹ, okay, ọ ma call wẹ ne ọ dia do ma mu wẹ, ẹ ka gu wẹ guan. Ọ tọrọ obọ ye egbe, ọ wu green green, ọ wu green green, ọ wu wẹ, ọ wu wẹ. Iye ye obọ wẹ ne iran na hẹn, iye ghẹ ifi obọ yọ, iye ladian. Ẹdẹ Friday rrie Eko, emwi ne ọ tama mwẹ, tama mwẹ. Ọ vbe ni khin, wẹ wẹ, ọ wẹ rrie Eko, de Eko nu rrie yi. De Eko nu rrie, ovbi egbe Eko nu a na lele ore nẹ. De egbe Eko nu a na lele o. Wa ti ka ko gbe akpa. Ẹdẹ Friday, ọ wa te ye Eko ye, Eko ye, ọ ma rhie ye die owa mẹ. Wo mẹ fian wẹ. Mẹ ka vbe lele ore de ye a. Ọ ma kan mẹ. Wẹ a wo do ya kiri ẹ ladian, bọ do kie mẹ. Ẹ vbe gua wẹ o, to gua wẹ. Wa kie mẹ, ya tobọ mẹ tie ẹre, I khama wẹ emwi ọ gha ru wọ ye egbe. Ne gui. Ne ni tobọ mẹ rẹn de, ọ gele, ọ mẹ gele die owa. Ọ de nian do wo ghe ta wẹ ye tie. Ẹ, mẹ a tobọ mẹ tie, mẹ tie, mẹ ke do gbe ikun. Iye wẹ ma ta nọ. So, ẹmwẹ ne ọ ku ni mẹ rre, wẹ dede yayi. What's the na yayi? Wa ni rhie ore nẹ, wa na lele ore khian. I gu ẹmwẹ obọ. Iran vbe lele ore wa ye, ọtẹn mwẹ ya to oghe. Ọtẹn mwẹ ne ọ de ya to oghe. Ma nọ wahala. Wẹ do a de ne emwi gu mwẹ, recharge card. Ẹ, de tota sẹ. Ẹ, recharge card. Do de recharge card mẹ. Ide. Recharge card, ide rẹ gu mwẹ ya tie ẹre ni nọ ẹ. Ee. Ọmọ di owa. Iye, ọkpọfiẹkẹ wẹ, yọ ọkpa ko da o. Ko imẹ na, ko imẹ na. O imẹ na da, a ba da gbodẹ ya ni hẹ. Ya i yin ehọ. Ma gaji. Ami mẹ. Ẹ, kọ. Egbe na o. Ehin. Kọ. Ẹ, ovbi iyuẹ wẹ irẹn bu uwẹ a die Eko. Ghẹ ẹdẹ Friday, ẹ i rẹn rrie Eko. I na vbe ya kha, ọ vbe gualọ eke nọ. Ọ ghe nọ. Uwẹ gele die owa. Ẹhẹn, u ka khama mwẹ. Ẹn, ọ gha rre uwẹ ye egbe. Ọ gha rre uwẹ ye egbe. Ẹgui, ẹgui vbe mwẹ. Ẹgui la o. Gele die owa. Gegege, gegege. Ẹn? Ne ima wa gha dia? Ẹn, uma, uma. Kọ. Ihọn o, wa sẹ owa vbe ọfumwegbe, egbe mu idobo yeye. Ẹn, wa ma mẹ, kọ mwẹ. Ihọn, ẹn, wa sẹ owa ọfumwegbe o. Ọna ne uwẹ na ru ovbi iyuẹ vbe khian na, ẹ nọ ka ya viọ emwi ya ne u viọ rre, ya viọ lẹ ẹre. Iran vbe nọ yiẹ. Ọ ma ka rre nẹ, ọ ma, ọ ma. Kọ, ighọghọ o, a, do mu egbe ẹvbo ebo dede mwẹ. Ọ ma, ọ ma, ẹ o, I ghi rhie ye uwẹ ye egbe. Kọ mwẹ, ọ ma wa ma mẹ. Ẹhẹn, ọ khin wa rre o, ọ khin wiẹ. Ẹhẹn. Iyakate. Ọna mọ rẹ, ọmọ mọ ina gbere gua nẹ ni, eno si do re. Ila wa. Ye ugbia gbalọ na yi, mẹ ma understand. Hey, Osanobua, owa ke wẹ bode. Ẹ o ma gbalọ eto vbe nana. Vbe ọ ghe la wẹ eto na rẹn? Imẹ o lẹ o la, ẹ o la mọ hun, mu ẹre to. Aye look up, na na fade nẹ nian. Ila ọna mẹ o ye ti. Aye, ọna, abuki ọfọn nẹ dẹ na. Ẹ o. La wo, owẹ kẹ wẹ bode, abu kpọnọ wẹ jọ, ma like ẹre. Iyakate wẹ khin, ọ kẹkẹ a vbe lesi wẹ ne owẹ, ne u ya han de ji. U na ya viọ ye ototọ uzokpo, ya viọ ladian. Iye ti o, lesi khua gbe. Ọ khua gbe. Wẹ na khua gbe yi, Iyakate wẹ khin, u gha ye egbe, owẹ kẹ wẹ bode. Ha. Iran ye egbe. Vbe ne a rre owa, I wa si ọfọ ne ọ rre agbọn na do mu ye, ẹ, ọnii khama wẹ, wẹ ka tẹmwẹ ne iran ta nẹ. Wẹ ghe Eko ne u rhie na, na vbe iyuẹ rre evba. Eko, ivbi Yoruba ma, wa wo gi iran mu wẹ lẹ. Mẹ ghi ya mu mwẹ lẹ, ọmọ mẹ ghi ya. Ọ tọ mwẹ ke tama ẹvbo ne a die Eko, ọ ghi ya siti a die Eko. Ne u na tie a die Eko, wẹ ye Eko dẹ? I ma ye Eko dẹ, sokpan ọkpa nọ ya gha nọ ta iwi. Ẹn, wa nọ ta uwi. Wẹ ne ọ rẹrẹ vbe Ẹdo mwa, ke ma sẹ akpakpa va. u wa hẹrhẹ, u wa ye telephone. Iye, u ma ghi rẹn dunu ye, uwẹ wu rrie Eko. Mẹ vbe suẹn Osanobua nene ovbi iyuẹ dee, ne I do khama vbene u ya rhie ọmọ ẹvbo ẹre. Igho ya ne ọ rhie gu mwẹ vbene u ya zanzan hẹ, ya te hia ma hẹ. Ẹhẹn, ẹmwẹ Alagbodẹ, mẹ rhie ọghe ne ọ hẹn rọ. Ẹmwẹ Alagbodẹ. Ẹhẹn. Ẹ ye wọn kọkọ biẹ. U miẹn ekhue nẹ, as in, oyi miẹn ugan kue o, oyi miẹn ugan kue o. Wẹ ma wẹ ma rhie, erriọ 10 na 10 pence, erriọ ọkpa fian, erriọ 90,000. I ma wi rhie, sokpan ọkpa ne ọ bu ẹre khin, imẹ ma rhie igho, ọ hẹn igho wẹ. Ọ ma kan mẹ, mẹ a gie ovbi iyuẹ nene. I ya wa rhie ẹre tota, vbene ọ ya rhie igho gu mwẹ, Satono mwẹ, tu a ma mẹ. Eghi mẹ a ghe tama wẹ, ne ọ gha mu egbe igue rhunmwuda ovbi Akato, iye Akato khin na. I gha vbe tama ẹn, avbe lace ne ọ viọ wẹ, ọ khian jọ, avbe nena, ẹ o. Ọ khua iyọ. Osanobua mwẹ. Imo bọbọ o. Ati ẹmwẹ de o. La wẹ ne ne de Friday, u họ kun nia. Ẹ ria na je. Aha. La o. Ye ne ọ viọ rre mọkọ wa. Wa gbẹre. Wa gbẹre dan nọ, mẹ ma tie ẹre. Sister. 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 Sister, wa je nana mwẹ o. Ye. Ẹ, wa gbe wa mu ago. Wa gbe, sister, uwe wa fọfua. Ija, ka ma ni a mu pia. Ọmọ. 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 Ṣe, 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 wa ṣe. Uwa ye ẹbọ ẹbọ. Iye? Lu ya ni gho mẹ. Abokia. Lẹlẹ ọmọ. Igho vbe mwẹ, I rhie ọe. Emwi ọnọ ye. I rhie ọe sẹ do fo. Emwi ọnọ. Emwi ọnọ wa nọ. Ọmọ, iya yi ghẹ, u ma ghe wahala ni ye kere na. Ii, vbe mwẹ, uwẹ da rre na. Azẹkpe ban. Da khuẹ nọ, I ya do mu emwi nana ladian. Exactly. I khian ta lẹ ya, emwi ọmọ. Ọmọ, are you serious? Mommy, ugbẹn so wa send igho gu mẹ, ọ gbe 2 to 3 days. I je do atama, ọ wa. Emwi nọ ni a ye na. Dede emwi nọ ni. Ọ da rre na, ya gba mẹ sa. Ya gba mẹ sa. Ya gba mẹ sa. Urhukpa rọ nian. Urhukpa rọ gu nu la wa. Ye, dede ya ne ga, ne ya de, ne ya de fuẹre. Ya de ga. See, ẹwẹ ya tobọ mwẹ ya dẹrẹ. Hey! Eghi ju ẹje. Eghi ju ẹje, ọ ya ni go. Ya tobọ mwẹ ya dẹrẹ. Ẹkẹ na khin ke fuẹre ma. Vbene ovẹn na tua ne u la gu mwẹ ọmọ, u ma Alagbodẹ vbene imẹ je, u ya de fuẹre. Ọmọ. Ọmọ ne ọ miẹn wẹ odẹ ọmọ ta. Ọmọ. Wẹ ọdọ, a mẹ ọdọ. I ma ru ni. Ye vbe ke na ni, 500 naira ni a rhie mu wẹ. Oji wẹ kia. Ẹ o ye eri wa ba, eri wa do gbe. Èmi ni orí ọmọ náà wù mí. Ẹ kó wẹ na wà mú se. Wẹ se, wẹ se. Yobo, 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 yobo. Ẹ ye na wẹ ye. Ni ti ne gbe wẹ gbọ na. Ẹ je gu ma na tẹrẹ ni a. Ti ne ke wẹ gbọ. Ọ na ẹ ko, ẹ ko je kẹdẹ da. Ẹ ko je. So mo pa na mo gbọ. Sister. Iye, ito. Wẹ ne wa hu wẹ, ne I khama wẹ, akpọ. Ha? Ya do ya ma wa vbe owa ni nẹ, ne ọ rre gba. Ha? Awọ ni fo nẹ, wẹ I khama wẹ. Ẹhẹn. Ọni, de tenant ọ i viọ yọ, u viọ yọ. Ọ re ne ọ rre, iran tie emwa na vbe ọkha, iran sẹ tie junction ni vbe ọkha. Ọni, irẹn nian, nitẹ, wẹ I khama wẹ nitẹ ọ i sẹ. Otọ wẹ ne ọ vbe rre. Iye ne iran sẹtin mwẹ, avbe na ghi nẹ. Iya, ẹ gu mwẹ ta lọ ẹ. Ma gu mwẹ vbe ẹwẹ nẹ, u wa te eke ne otọ ye eke ne otọ mwẹ. Ẹ o, vbe I. Ọzọ di sa ọmwa vbe ma ghi. Ẹ o. Ẹ ma. Vbene ọ na ye na, irẹn vbene u ya miẹn igho ni hẹ, ya susẹ. Otọ wẹ ne, ne ogisẹn ne ọ rrọọ, ne ọ ni rre amagba, ọni, I wẹ khama wẹ ọni wa werriegbe suẹn abọ na, cause owa wa ghan ra. Ẹhẹn, u ka ya bọ ni nẹ. Ẹ o, akhuẹ a ya de ya, ẹ ghi tie mwẹ. Akhuẹ a de ya, u wa hẹ wẹ vbe na o, u hẹ wẹ vbe akhuẹ, wa ye na hẹ wẹ. Akhuẹ, imoto nẹ, ne u mu rre na, e si etabo gbe igue ni. Iye wa esi ni ya nẹ ni a, bu mwẹ ka relax nẹ. Ẹ o, mechanic ni gie ma mwẹ ni. Ẹ o. Ajo, e mechanic wẹ ni, ya tie ẹban ne ọ do dọlọ yi. Ọmọ iriọn ni, ni, ọmọ vbo? Ah. Ọmọ vbo? Imẹ ke nọ vbe la. Wẹ ghẹ ọ ye oghe ẹko, ọ ye oghe ẹko gbe ti ni wa ẹnẹ ghẹ, ovbi iye rre, ovbi iye rre mẹ ko ghẹ, akọn ya sẹ dẹ. Emwi ọmọ ẹre irẹn talọ a? Avbe ivbi yaya vbene ọ ye gie ẹre ni. Wẹ ko ya vbe miẹn eso vbe ẹko wẹn ne iran vbe la owa. Emwi ne uwẹ viọ rre ohan ghi tu mẹ. Nẹ do la ni wa fo. Mo la ni ya. Ẹni viọ nọ khian viọ. Wẹ igho ne u rhie rre keke, I ma gele khama wẹ. I ya do owa, do otọ vbe uwo, wa dọ ni ye otọ. Iye ihun ni, ọ ma vbene u rhirhi wẹ hẹ. A le ya, vbe a Afianma na rrọọ. Ẹhẹn. A le ya. Akpọ ne uwẹ ya mu ẹre ni, mẹ hia mẹ baba khuẹ. Ozẹ. Emwi egusi ne iran viọ mẹ ni viọ gie ma, at least I need to deliver it. Ẹ o, iran do a viọ vbe obọ wẹ, ma ladian nẹ. Ma ke a ya rhie ne ọ rre amagba. U tie iran, u wu ma amagba. Erriọ a gha re. Ọ ma, ma do kha vbe. Emwi ya ma nẹ nian bi. Ẹ o ma, ọni wa ọni ta. Emwi ọ vbe ye rrọọ a? Ẹ o. Ebe na vbe ya gbe erhunmwu rẹn te iye nọ. Iye mwẹ. Ẹ o, wẹ ni te ya yo. Fo to a. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. A je gu mwẹ wẹ nian. Ọ ma yẹn. Vbene I miẹn uwa na ọyẹnmwẹ sẹ mwẹ. After how many years? Eh? Ẹ wẹ na wẹ ni vbe, ẹhẹn, ne I wẹ I vbe rhie etẹ. U ma miẹn ne ọ rre ọpa, u wẹ u ma like ọpa. U ma like ọpa. Ọni, imẹ mẹ, ẹ ti ta lọ. Iye ọ ma yẹn mwẹ ya muta. Uwa gua le ya. Ọ ma yẹn ọnẹ. Ya tiẹn ne iran do a viọ. I wu iye mwẹ wẹ ne irẹn kpa owa rre abi? Ẹ o, I ma rhie ore o. Okay, ma rhie ore. Ẹ, ma ya imi a ma wẹ khian, ne ọ rhie tie wẹ, u khama rẹn wẹ ghẹ kene u ye irẹn do miẹn wẹ. Ọ ma. Ẹ, a khian te ya le ya fo, ọ bun gbe. Iyọnẹ ye, iyọnẹ, iyọnẹ. Iye mwẹ na. U ma ye fi werriẹ. Ẹ, u fi werriẹ mi mwẹ. I fi werriẹ o. Ọ ma wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa ya kakabọ. Wẹ wẹ, iran wẹ, a dun ma. A na miẹn ọghe ọkpan. Ọyẹnmwẹ gha sẹ. Ọyẹnmwẹ gha sẹ ne ọ dun mwẹ. Kakabọ. Ẹhẹn. Ẹ nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọmọ iye okhian na khian vbe na, ẹ okhian. Egbe gu mẹ. Iye. Iye rẹ o. Ah, gele vbene I gha kpọnmwẹ uwẹ ye. Wẹ sẹ vbe. Iye, wa miẹn wẹ kakabọ. Ah, iye ya tian wẹ ne ọ ma rẹn. Vbe ovbi mẹ. Ọmọ a rre ẹvbo ebo send igho rre. Ẹ ye ya ti mudia ne ọ ma vbe ne u ya mudia mẹ ye. Vbe owa, vbe otọ. Mẹ do a imagine wẹ, ọni igho mẹ i send rre, ne iye mẹ ya wẹ ne na ya. Ẹwẹn wẹ vbene imẹ ko khama uwẹ ni, rhie ẹre mwẹ, u rhie ẹre kherhe, I vbe da yi. Rhie ẹre oyin, u rhie ẹre kherhe, I vbe da yi. Ẹ ya wẹ. Wa ya. Iye, ne u gha ta ni wẹ complete nene. Ni ma, ne okha ma ka rre. Ẹhẹn, ne ọ rre gbasi. Ọni, I ke kpa, I ha wẹ ne I ya stay here ọni. I ya stay here. Mummy, wa ga nọ wẹ. Ẹ, I wẹ finish work. Ọni ọ rhie igiọdu ne imẹ na wẹ, ọ khẹke ne I ya stay here. Rhunmwuda evba ni very classy. Ọ classy gbe, kere ọ wa ma wa na. Aderia ni wa vbe, ọ wa de, ọ de secure, ọ vbe ra wa. Ẹ, vigilante tian wa le, wa le, wa. Bẹghe. Iran wa le evba. Iran ya nẹ, they don dey try. Then, ne u gha ta ni wẹ ne ọ rere tẹ. Ya winna vbe ọ kherhe ke kpa. I ya wọ ni fo nẹ, a so dẹ wẹ fo, wa rrie odọ. Mẹ. Iyo. Ah, ah, brother. Mẹ yo, ekene u wẹ rrie na. U wẹ wẹ mu mẹ khian nọ. Ẹ o, I ma wẹ mu wẹ khian. I wẹ ya bọ ni ne wa, do khian vbe lele mwẹ a rrie ọnọ, wẹ te vbe lele mwẹ. Iya o. Ma bad. Mẹ a vbe gba, u yo kunu ya ta lọ. Ma understand. Vbe ekene u wẹ rrie na. Ẹ o, a rre ke ọna vbe ma nian. Ẹ o, mẹ yo rrie ovbi iyuẹ, yo ọmọ lele egbe. Iye vbọzẹ? Ẹ o, yo ni miẹn du sẹ vbe bẹdẹ. Ẹ o, i. Wa ọmọ na ẹ. Ẹ o, yi ọmọ. Wẹ na cataract. Igho mwẹ ne ọ dolo viọ. Ọ dolo viọ. Ẹ o, mẹ i ma wẹ o. Iye, ọmọ mọ na rhie wẹ ẹgo, dọnọ rhie wẹ ẹgo. Uwẹ ne ọ rhie ẹre. Ẹ kọni kọni. Ọ ye kọni kọni biọn. Mẹ mẹ rhie alagbodẹ ye. Ọ ye kọni kọni biọn mwẹ. I ya go, ọ gu mwẹ ya go wa. Ọ ko a wiọn, ọ wiọn. Ọ miẹn ne ọ miẹn vbe na mi kpọn ta. Ọmọ wa ghe mẹ fo wa. Ẹ rhie ọtẹn ka ye ko. And mẹ i wa ya do ma wa na wa rhie fi mẹ vbe. Mẹ na ne ọgọ ti yẹn nọ. Ẹ ọgọ ti yẹn nọ. Ah, ẹ ma wọ. Wẹ ti mu ọmọ lele egbe. Ma miẹn owa na ne uwẹ bọ ne imẹ na. Ah. Ẹkuo na wa vuọn mẹ, ẹkuo ta emwa. Wẹ ghẹ, ẹki na do ẹki ma sikẹ, ọ vbe sikẹ emwa. Ẹhẹn. Ya wa ẹko bẹkẹ, iye ẹko la wa. Ya wa ya de a di owa. Iye vbe ẹki. Ẹ o, wẹ ti vbe do gbe ọke ọkpa ne mẹ ke kpa. A vbe miẹn oke ne I vbe tie 1 week. Ẹ o, wa vbe kha vbe do tuọ mwẹ ma. Wẹ, khama wẹ, ne ọ rhie oko owa na. Wẹ na wẹ finish ẹre fo. Room and parlour, room and parlour. Yes, of course. Ẹhẹn. Ọ wa free. A rhie wa zozo gualọ owa, ọ ma gu mu ẹre rent. Iye, ma tọ na ẹre na. Ẹ, wẹ mẹ khama wẹ nia, ẹghẹ ne iran do ya nọ, uwẹ i wẹ fo nẹ, ne iran do ya nọ, iran mu ye, wẹ kha wẹ di. I na wẹ wa gu wẹ rre ne I ka khama wẹ nẹ. De na mu rent, a mu rent. Owa na, mẹ khama wẹ nẹ, ọ wẹ nọ, I nọ rhie wẹ ya o. Ọ wẹ na khin na nia. 200 iran pay vbe dia. 200. Je, ọ ghi wọ owa wẹ na khin. Eni mu rent. Uwa ti mu rent na, de mi ka tama mwẹ ba vbọ yi. La mi ovbi iyuẹ lele egbe. Ọmọ ni mi ye lele egbe, ọmọ nọ rọ sọ wẹ. Ami a wa viọ rent. Ọ ke miẹn ẹvbo irẹn. Ah, ya mu ayọn rre. Iye, wa na mose gbe iye wa ya. Iye na vbe continue after. Adẹ te mẹ rhie igho ne ọ wa vbe ya bọ owa na. Ẹ mẹ bọ. Wa da emwi ya. Mẹ ghi ye mwẹ quality vbe na, nọ kpa rẹ ye emwi ya. Ẹ ne uwẹ a du ghi ye rhie ọsọ wẹ. Wẹ mẹ vbe na wẹ na ẹ. Iye ke do wẹ nọ na ni ẹgbẹ okhian vbe a ghe ra. Mẹ vbe owa wa vbe na wu obọ. Iye owa. Iye wa ya. Gẹgẹ ghe ukpa na. Iye. Very fine. Mẹ ghi kpa, ghi je wu ye. Ai, je na mo wẹ wa la wẹ lele mẹ. Mẹ ghi kpa o. Lele mẹ. Congratulations. Wa ya. Ew. Look for something for us to eat. Oh. What tell me? You must be there. Nine again. Ya mo tell me. Ko a ghe ni a na. Ha. Wa. Ọmọ. Pastor. Ọmọ, we see, eh, wa something. We see Nigeria, I want to see, oh, ya, turn we see. You serious? Eh, Pastor. See, I'm sweating. Come. Eh, Aje. Eh, you need the weather. But I ma emwi ne a ya miẹn, ẹmwẹ mwẹ rre dia na. So, ma ne a locate, de ni ti ye, ti ye, oh, ti ye, e dẹdẹ gbogbo, junction ghi ma na. E weather ọkpa wa rre junction. Ya rre evba, ọ wa gua winna. Are you serious? Ya rre evba, rre evba. Ọ ka bọ wa gua winna ka. Ọ wa gua. Eh, wọn so rọ na, mu winna ni, 'cause ma wa story. Oh, sister, ọ gha ma ne ma nọ, mẹ tama wẹ ghẹ nu ma. Ya, ya, wa, ya, wẹ ya. A sẹ vba sef, wa miẹn avbe instrument ọghẹ evba. Eh, khian mu mẹ igho lẹ instrument a, so wa ke stock ẹ ka. Na mu igho ọtẹn mwẹ lẹ o. Sister, wa gua winna, ya rre evba, ya rre evba. Then he ya, he na, 'cause you were, o wa le ni bọ khian na, you ni a sira mẹ po ni te. Sister, ke kpa. Ma do wa khuẹ na. Wa ne junction ghi ma na. Okay. Nevertheless, na ladian na rhie emwi edeke. Hey, oh, that's my sister. Ọ busy vbe ẹvbo na, at least the place ọ wa vbe de. Sister Mary wan. Eh, wẹ kene ma wa rrie. That's why I drive you. Yes, na. No wahala na ya. Ya gha ma wẹ kene ma rrie. Ojiba ma wa rrie. Ojiba. Pepper soup gualọ a. Kpọnmọ sauce gualọ a. Barbecue gualọ a. Ya sẹ gbe Indomie na fry ya wẹ emwi ya vba. Ojiba. Ayọn nọ koli. Sure, ima comfortable ima ni. Gẹ, AC nọ tọn na vbe a sẹ evba, AC nọ rre evba yọn ẹre. Ọ ya hala. Ghẹ esi na ma. Esi wẹ mu na. Let's go. Ojiba, gha ghe ojiba. Ya kpa. Okay. Ya kpa. Da kpa yọ, da kpa yọ. Okay, okay, okay. A do yọ. Ọtẹn mwẹ o. Ọtẹn mwẹ na kate. I gha gualọ wẹ da, ọtẹn mwẹ na rhie mwẹ a dee, ọ gu uwa rẹn na kakabọ. Wẹ si, my sister. Wẹ si. Kọ, wẹ si. Dọmọ. Ọ ya mwẹ lele a dee. I ho do gbalẹ ne u tẹ mẹ. Okay. So that make I na tama mwẹ, u mẹ ẹvbo do na la o. Okay. You give me an estimate, then we proceed from there. Okay, okay. Vbene ọ ghe rod ni ye na, 12 mm a lo ye emwi tẹ. Emwi ne imẹ gha ru nian ya, I will the estimate nẹ. Mẹ make na do ighama wẹ. Na make na proceed. All right, no problem. Oh. Any need for my number or what me? No really a khian, wọ rhie number mẹ o, yan rhie number mẹ. No really a khian. All right, no problem. Count on me, count on me. No wahala. Yeah, I'll give you the best. Tomorrow. Wẹse. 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 Ya wo sa o mẹ nọ ma o. Osa yan mọ, Osa yan gho. Gie ya sọ mwẹ obọ o, erha mwẹ Osa o. I do gbalẹ ne itẹ. I? Ama, Osa wẹ si. Kai. Kai. Ọ miẹn ọmọ mu sẹ. Ah. Aro ne ọ ghẹ ẹre gua. Ẹo, vbe a tie ọna re? Is it love at first sight or what? Is it love at first sight? Ha! Ẹo, mẹ kpa ne imẹ gbe nẹ na, vbe a hia miẹn okhun kugbe na enọba ẹre? Vbe a hia miẹn enọba ghẹ ẹre? Oh, I know what to do. I think I will have to go there. Then ya sẹ evba miẹn enọba. Yes! Erriọ a wa ya wẹ. Then after collecting the number, from there I know what to do. Osato the sharp girl. It's okay. Sister, come. Okay. Come. Iwinna ni, u ghi mu egbe nẹ, a na miẹn eke na do suẹn. As for the job, not really. Ma wa i mu egbe vberriọ, sokpan ọkpa nọ, one day ma ọtẹn mwẹ i keke vbe ni. So I was not opportune to collect your number. So I ma de ya mẹ te rhie ọghomwẹ nuẹn, or I give you my phone, u rhie number ruẹ. What you say? Ọmwa ne ọ khian winna nọ. Eke ne u wa mwẹ number, phone mwẹ gue mwẹ emwa na, phone mwẹ wa rhie. Okay. Ẹre na. Okay. All right. Weather. Yeah, yeah, weather, yeah. Amadi weather. Okay, okay. Let me save it. All right. Amadi weather or weather Amadi. Anyone, I'll jot it. Call. All right, I'll give you a call. Yeah, see you later. Sister, call. David, na kwa ye na we no dey maybe no dey wa me na do we the estimate. How about that? A problem at all. Problem at all. Okay. I will be at your service. All right. Iwinna nọ na. Okay, no problem. A miẹn eke ne iwinna na mu ima yo. Afianma rẹ. Ọma. See you tomorrow. I will give you a call. Okay. What's it, madam? Yeah. Sister, come. Come, brother. You know. Come. Yeah, you're welcome to my house. What, what? Yeah, yes. Hey, iye na wa rre ẹvbo ebo. Picture ya ne ma wa rre vbe television, ẹ i wa na khin. Avbe ne nọ wa rre ẹvbo ebo. Brother, tell me, you hear me? Vbene imẹ rre mwẹ nẹ, o nẹ, vbe ọkhọ, ọ rhie mu mwẹ egbe, ọnii ma sẹ. Ọnii sẹ nian. I will wait till you go and make one, at least anything we do. A ghi rhie mineral mẹ. Okay. I ke gie ọtẹn mwẹ ne ya ivbi rre. I ho ne I hẹn wẹ kakabọ. I want to know you. Yes. Eni na tie wẹ. Then I want to know many things about you. You need wẹ things about you. But okay, so ni introduce again. Eni mwẹ Osato. My virgin, my dear. Yes, ọtẹn mwẹ nọ. Ọ sẹ kevbe ma wẹ gba. Ọ gba sẹ kevbe je vbe ẹdẹrẹ. Yes. So, we kere, you stay in Nigeria. Ẹ wẹ bo kere. Imi khae. Imi khae. Ighe Nigeria ẹbọ na. Iyi mi. A na vbe gbe flower vbe ye egbe kan. Otọtọ giẹgiẹ. Wa ya sa mẹ yọ ẹ. It's okay. Ehen. Over to you. Emi mwẹ, Amadi Iwẹda. Amadi Iwẹda. Imẹ winna vbe, a mu ima tọn, ka ima tọn, a wẹ dẹ ẹ i ru. Yeah, that's nice. Vbene I ka ta mu Amadi. Mẹ ọkpa, ẹ i ye nene. Mẹ a ru iye mwẹ, mẹ obọ ẹre, mẹ obọ ẹre. Ọ ya mwẹ kabọ mu aro ye iwinna na. U miẹn ya sẹ egbe ọ yi mẹ sẹ emwa na. Wa miẹn iwinna ne uwẹ wẹ a mu ne imẹ na. Hey. Wẹ a vbe Amadi Iwẹda. I gele emwa ni winna ni sẹ. Emwa ni winna na, ọ bun gbe. Anyways, Iran ni mwẹ. Emwi ni vbe wẹ can see you are a hardworking guy. Wẹ sẹ. Wow. Wẹ sẹ. Man no hustle him. Wẹ sẹ, sister. You like it, yes. Wẹ sẹ, madam. Wẹ sẹ. Yes, of course. But anyways, okay, papa. Nearly 50,000. Wẹ. At least, we are the page. Why? Èmi àrẹ àrọ ma take you down. Ọ wa rhie mẹ. Iwe are 50,000. Iye mẹ. 50,000. Of course. Iye mẹ. Ẹ ya ni kpa o. De wa mẹ na. Wẹ ti vbe ya wo wa, you can come here anytime, you can call me. Wẹ ti vbe ya de anytime. So, Sister, you ma. Feel free to come. Ẹ o. I ma winna ne uwa rhie igho mẹ. Ẹ o ma. He come with me. From my heart. Iye mwẹ ne obọ tẹ mwẹ na ma mwẹ. Iye mwẹ ne obọ tẹ mwẹ na ma mwẹ. Ọta ma wẹ. Sister. No, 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 no. Ẹmwẹ ya wa ta. 50,000. Yeah. Wẹ si. So, wẹ si. 50,000 naira ni. Wa rhie vbọ. Wa rhie 30 ni ye mwẹ. Rhie 30 ye mwẹ. Amadi. Mama, ẹ pay NEPA bill, You are very funny. Isin ni ma. Feel free to ask me. Iba rhie 10,000 naira. Yeah, feel free. No kẹ ya di gbeji. Feel free to ask me. Okay, baby. Yes, of course. Oji. Egbe wa wu mwẹ. Egbe wu mwẹ. Ọ ghi nọ vbe wọ. Egbe na gu mwẹ ma mi rhie ukpo otọ. Egbe na Sato. Ọ wa khin chewing gum. I gha tota ma ro ne u gu mwẹ rre emwa na. De emwi zẹ emwi zẹ, ọ gha lele mwẹ rrie iwinna na. Wẹ ma dẹghe handwriting ne ọ rre egbe kẹ. Yeah. The handwriting na vbe khin. Okay, wẹ ma dẹghe. Wẹ gẹ na, egbe ya fẹfẹ ya lo, wẹ ya lo. Okay, wẹ dẹghe, mẹ dẹghe. Iyẹn. Ege na yẹn wẹ mu wẹ gbe. Iyẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọnii nọ ni ghẹ vbe wan mẹ rhie ukpo otọ a. Ni ghẹ vbe zẹdẹ zẹ owẹ. Ha? Brother, emwi ne wa dede wẹ wẹ, vbene kẹ ni, vbene ọ give wẹ green light na. Giẹgiẹ, giẹgiẹ wẹ vbene u khian wẹ, ne u mu ẹko na, or giẹgiẹ wẹ ne u khian wẹ, so that Lẹ, rẹn ma deghẹ ẹvbo ya fẹfẹ ne rre ẹvbo ebo, irẹn ke do a like uwẹ. De erriọ ghi nọ. Wẹ gbe deghẹ emwi ne girl na wo ni irẹn wo. Uwẹ na vbe te whip girl na ba. Girl na irẹn ghi ye ẹvbo ebo. And vbe rẹ ọ ye vbe mẹ ẹvbo kere. Ni uwa tae, uwa tae, wa rhiẹnrhiẹn unu ni whip ẹre, ni ru ọnọna. A na miẹn ọna i sobọ ni, ọna i do wẹ hẹn, wẹ hẹ o. Ọmwa ne ọ give wẹ green light, ẹ wẹ hẹn. Wẹ wa toast ẹbọ na ni wẹ vbe mu sunu. Ọmwa na de yọ dandandan. I wa si emwi ne wẹ da. Kẹ, khama wẹ nẹ, ikẹ na, vbene ọ give wẹ green light na, give ẹ wẹ gbe. Ah ah, 50-50 nọ. Ọna i wẹ 50-70, 50, gie wa 50-50. Ọ wa tie wẹ, ne ọ rhirhi ya tie wẹ, gia miẹn egbe, bu ẹre a khian. Eke ne ọ rhirhi wẹ wa ke wẹ wa lele a khian. Wẹ wa mark ẹ close mark. Ija. A mark ẹ close mark. Back to back. Back to back. Ah! Because vbene mẹ ghe girl na na. Because we ya ta dọdọ wẹ iran vbe ọtẹn rre, iran ya mu iwinna. Ẹdẹ ọvbehe ọ na wẹ egbe a dee. Ha, wẹ ghe, ọ na do miẹn wẹ number. Ẹ tọ wẹ ne ọtẹn rre number, ọ wẹ miẹn. Ọ na tobọ ẹre a dee, ọ na do miẹn wẹ number. Wẹ ma dẹ wẹ. Uyi, oyin ne ya ghe wẹ na. Ọe, I ma miẹn okpia vbe, mẹ ne a ma din. Ayọn bẹgba. A welder, common welder. Ọnii mẹ ya ghe vbe ọdun. Ọre ne ọ miẹn vbe gbuẹ. Ọre ne ọ miẹn vbe gbuẹ. Ẹ i kin egbe na a ghe. Ẹ i kin egbe na. Brother, why you have a Osanobua wẹ sẹ? Ọmọ. Sister, e boyfriend wẹ ni mwẹ na tie ne ọ welder. E boy ni ya ma wẹ vbe ẹdẹrẹ na wo unu khian wẹ welder ye wọn. Mẹ ma ghi understand, eh? Ifo e boy ni ma bọ mwẹ. Oghe ọkpa tama mwẹ wẹ igho wẹ ne mẹ ọ nọ gba kọn yi nọ re, nọ lẹ. Eh, avbe boys nọ na miẹn vbe Nigeria. Ah ah, ma like e boy ni sister, ma dede like ẹre. Ọmọ. Ọvbokhan vbe sẹ ukpẹ ọghọ mwẹ. Eh? U wa kpa vbe owa wẹ ne u wa bu mwẹ a die palọ. Do a hama mwẹ wẹ, the boy ni, mẹ na tie welder. The right thing wẹ. Sister, wẹ ghi mọ rre Nigeria, wẹ da rre, ma vbene a ru vbene a, avbe boys nọ rre ẹvbo na, iran, they no get joy o. Ọmọ, ẹ i tama, e fẹ front me. Egbe vbe iran na, I gha dọlegbe huẹn ẹvbo ne uwẹ. I gha dọlegbe huẹn ẹvbo ne uwẹ. Ọmọ, vbe a gha re? Eta. A rrie owa. Ugbẹn ẹre, ọvbokhan ne ọ mu ekebe ne ọ sọe, wa zẹ ihe na guan ne iran. Osato, kpaegbe vbene egbe mẹ wa gbe wan na, Austin wẹ kpaegbe, kpaegbe otota ya ka la o. Mẹ ma complain. I'm okay. Ah, ah. Okay, u wo yi kpaegbe nọ, vbe do sai. Tota, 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 dọ ghe vberriọ, tota. I ma ta vberriọ. I ma ta vberriọ, I ye vberriọ. Okay, ọ ma vberriọ. Ẹhẹn, Aye. Ewo. E welder work wẹ na. Seriously. I ma gba gbe. Ọ ghi de nọ khin. I ma dey like at all. Ẹ ye mwẹ. So I will want you to go for something bigger. I know ma sọ nọ. Ne ọ ya invest wa agbọn ye. You understand? Wa na wẹ khian rre. Yeah. Ẹ ma ta ọta. But emwi ọkpa ne iran vbe gu ẹre wẹ, iwinna na, iwinna welding na, ẹ i wa ru. Ne I ya gba ọghe egbe, ne I ya gba ọghe iye mwẹ. Iwinna nian, I mwẹ iwinna vbe, I ma vbe fian iwinna vbe, iwinna na I wa ru, ẹ i fian ruẹ. Ah, Amadi, iyẹn, eh? At least we mama vbe mẹ, ne ẹgbọn vbe mẹ. You need to change up. Eh? Wetin wa rre emwa na na? Look at this place. Eh? Let me invest on whatever you want to do. Emwi ne u invest in. Eh? Igho rrọọ, ẹ ti igho rrọọ. It's like you have to. Osato mwẹ. to think about it. Owẹse. Irẹn ne u zẹrriọ na ne ọ gba ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, imẹ wa rre emwa na ne ẹmwẹ ne u ta rre na, ọ khin mwẹ rere. Emwi rhọkpa i rrọọ ne imẹ mẹ tie ro nian, wẹ ne I tama wẹ. Sokpan ma rhie ẹghẹ mẹ, ovbi ẹghẹ kherhe, ne I ya ruẹ, I vbe mu yọ vbe ma iye mwẹ. Lahọ, Owẹse. Okay, I dey vberriọ. But be fast about it. Gie obọ kẹ. Is it that urgent? Gie obọ kẹ. Gie unu kpọlọ na rre na. Ah. Owẹse. To live here. Owẹse, Osato mwẹ. It's nothing. Owẹse. Anything for you. Osato mwẹ. Anything for you. Ọ na gie ruẹ rre, ne u do to mwẹ. Anything for you. Eni ọkpa rrọọ nọ ba ẹko, eya mwẹ. Ọ mwẹ vbe Osanobua ya gha. Anything for you. Owẹse, I appreciate you so much. Owẹse. Owẹse. Hey. Wẹ a hia wẹ stop me. Ọghe anything. So, mẹ ma ghẹ na khian ya imu rhọdia rrie site. Then, me and Mike na ya winna, ni Holy Spirit sẹ vbe ọghe. A problem. I ti control driver. Kẹkẹ emwi ma miẹn do deba mwẹ ne ima ya wẹ. Yeah, I don't understand. Deba wẹ as how? Ẹ i gbinna nẹ. You mean you want to be working for me? Ẹ ti gba nian. Ah, owa ni ọ yi wẹ ọghuẹ na. You cannot be working for me. The only thing you can do is, uwa tie emwa ni khian winna. Then mẹ pay iran, iran winna, that's all. Ọghọ ni o. Yes now. Ọmọ na, emwi kemwi ne ọ ma ya wẹ ghọghọ. Ẹ i mẹ mudia yi. I will do. Ukpa ọmọ ni pancake. Mẹ ma gbe pancake. Omi oghọghọ ne u rhie yọ mwẹ ta nu na. Oghọghọ ne u rhie yọ ta nu na. Ghe u kpe mwẹ wa. Osanobua nọ. Mẹ te vbe na mu kpe ẹre na. Osanobua nọ. Ẹhẹn, let's not forget. Ore ni ma ye na 100. Ah, ah. Okay. Yeah, of course now. Ah, ah. Oh, my love. Iwẹ ne wẹ sa yọ. Mo wẹ ne wẹ sa. Yeah, let's go. Ma hẹ. Of course, ma hẹ. Ya kpa. Ma drive yẹ na mi a sẹ gugu mẹ ya mu moto kun ẹ. Please, let's go. Gbera, gbera, gbera ni ghe. Osanobua. Kpagbe. Ew. Oh, even Imoto wa kpẹ ni ya park ẹ. So, ya try ne I gualọ mechanic. At least do start ẹ. No problem. Na carry park na ni, then na we use na keep. No problem. Eh. Ma ke site rre ba. Ọzẹ kpẹ nẹ nọ. Akhuẹ tie ọmwa ni iran do check ẹ. It's okay. Ma ni iran start ẹ. Eh, my darling. Mẹ kia kunu enu moto. That's how you care. That moto. Sia, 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 sia. It's okay. Miẹn, miẹn, miẹn. Ọmọ na. Ẹ o, orhiọn mwẹ. Hey. Uyi o. Ma de wa ghe. Ma miẹn eke ni ni gha tẹ mu ima. Osato, ne ọ rhie emwa ne ọ wẹ ne I do winna ni, ne ọ wẹ ne I do gbalẹ ni tẹ ni. Ne ọ kẹ vbe obọ rre. Ọ kẹ vbe obọ rre. Eke ni a ye love me. Ije. Uyi. Eke ni a ye love gbe muan. Ẹrẹrẹ ne ma gba. Ẹmwata. Ije. Na bi mẹ rhan vbe otọ. Vbene I ya ru imẹ, okhuo mẹ ru mẹ vberriọ dẹdẹ. Uyi. Ẹghẹ na, ọ gha vbiẹ vbe urhu, gu mwẹ guan vbe na. Ọ kẹkẹrẹ wa hi ọbiegbe. Rhunmwuda nẹ o. Rẹn ma ghi miẹn ọmwa vbe ẹvbo ebo. A na do miẹn wẹẹ ayọn bẹnda, iwẹ da ye do a. Oh God. Oh God. Oh God. Emwi ne ọ ma jọ wẹ. Ẹ o, vbene vbe si iran ni rre ẹvbo ebo a na, na vbe miẹn wẹẹ mẹ ne ọ si uwẹ. Ẹyẹn vbe do a, iwe love da. Ọ ma kẹkẹ ne uwẹ ghọghọ yọ wẹ, emwi ne ọ ma ẹre na khin. Ẹ wẹ, ẹ te ma ghọghọ yọ, mẹ ghọghọ kọsẹ nene emwi ọkpa mu odin. Ọ ya mwẹ ta vberriọ. Ẹ gie kpa odin. Emwi yọ ọmwa zẹ. Ee, baba, bokhian ra mwẹ. Ọ baba, bokhian. Emwi yọ ọmwa zẹ. Ẹ nọ. Emwi ne ọ jọ ẹre nọ. Ayọn ẹn, ọ i vbe do a gbe imẹ oyi. Ẹ o, Amadi, the weather, I miẹn buan. Because ye vbe ukpọn ne uwẹ yọ rre ne odẹ, kẹkẹ ne uwẹ jọ vbe na, ọ dọe. Ẹ wẹ ta kherhe kherhe. Ẹ wẹ na ta kherhe kherhe. Ini igho ma ghi miẹn vbe weather. Ikua ghi vbe na miẹn. Ini igho ma miẹn vbọ nian na, mẹ te ya te gbọ ni ukpọn. Wẹ wa de mẹ, mẹ na kurhia gu wẹ ighe, ighe. Na wẹ a. Ẹmwẹ vbe jẹ wẹ. Ah, imẹ ghi ta, imẹ ghi ta ye kọ mẹ. Abi, Osanobua, Osanobua vbe jẹ. Ẹmwẹ mẹ jọ wẹ vbe de. Agia, Osanobua, Osanobua bless wẹ nẹ. Ẹ, ọ vbe sugbe egbe ban. Osanobua bless wẹ. Ọ sugbe egbe ban. No, no, no. Ọ sugbe egbe ban. He started journey. U ma miẹn ọghọghọ na, ẹ? Nọ wẹ ne irẹn dọghọghọ vbe ima jọ. Vbe ima miẹn ẹsọn na. Nọ khian vbiẹ. Ẹ yọrre. Ẹ, uwẹ. Ẹ wẹ yọrre. Wa kha. Ẹ yọrre. Amadi, ọ i wa sunu sẹ nẹ. A ghi miẹn wẹ vbe iwinna, vbe na ya ikhin. Ẹnu wẹ ta kherhe kherhe na. Osato wẹ ne I ghẹ ghi winna. Osato da mwẹ obọ iwinna yi. Ọ wẹ iwinna na ne I winna ye ma like ẹre. Ne I ghẹ winna ye mu egbe. Ne iran ya igho ke igho ni rhirhi a gualọ. Evbare nọ, ukpọn nọ, emwi kemwi ni rhirhi a gualọ. Iran viọ ẹre mẹ. Nọ ni rhie ma wẹ, ọ wẹ ne uwa stop. Erriọ ta. Nọ ghi lele vbe wedding. Wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn egbe ni. Avbe ukpọn na yan viọ ẹre mẹ. A rhe rẹn wẹ I ma i guan ya mu egbe vbe nọ. Viọ ẹre mẹ. Igẹ, ọ gele mwẹ igho. Mata. Osato. I ghẹ wia. I ghẹ ọ wia. Ekene imẹ yori, imẹ yori, imẹ yori. Ivie governor. Tama wẹ. Ivie governor. Ivie avbe senator. Iran ya rrie evba. Ẹ mọ tama wẹ yi. Da ẹ wọ ye evba. Eya, iba iran vbe evba. Iran ghi he lẹre. Osito, osito. Mẹ na fun vbe ke. Mẹ na, mẹ i zẹ ufun vbe na, u ghi aro na. Mẹ na do a, mẹ na vbe ye star vbe a buga. Vbe rhie a ma ghe wẹ da ghe ti, I rhie a glass igua. Ye ma to. Gẹ. Osato mwẹ igho. Vbene u ghi wẹ ne I stop, I ghi stop. Okay. A wẹ mwẹ, I wẹ mwẹ. Irẹn wẹ ne uwẹ stop. Ẹdẹ ne ọkpa ne u khin ra. Ọ wẹ ne I wa zin egbe. Irẹn mwẹ plan mẹ. A wẹ ne I zin egbe, irẹn mwẹ plan mẹ. Osato wẹ mwẹ zin egbe. A wẹ vbene irẹn ya ru iyobọ rre nọ. Sẹ ne imẹ ya yayi na. Ọ sẹ na. Ẹ i wa ye na uyi. Ẹ i winna vbe je na. Wẹ ko wẹ nẹ.